martaba-taba na uli, martaba-taba na ringgan, nong taba bilang-bilang dihita, ima dinamarhite, namadjalo pasu-pasu parbogason, yanak kota do parometa, siap bagas joro dituatai marhite na bosona, asirohan itu atutu di bawah keluarga nasi dia, ia dijolo nasi dia si duon, dipudi si paimaon, itonga-tonga si arungguan. Sialan ima amang nama lo nami. Gabi Gotong nami ma tuan di godang nami. Apa ada di tikion? Alu-alu dabang majo tua mata nama tua di bata. Gabi. Mau lihat ma nama lo nami. Nuang pe alu-alu dabang ma tua mata raja. Inata soribada. Molo tunga dong nahurang lobi di panggulan nami. Taringot dia dak tadi apa ada tikion. Radio kami nalau trion na sida. Dapat terdabang ma. Gabi. Mau lihat sianjur mula-mula. Sianjur mula topa. Patu pada abang ma diami godang mula-mula. Lalu sepadong ma tu godang sobai. Tema nama nami nuaing pe anggia lia panggabean lia perhorasan lubui metong dia nak nami nang paruman nami nuaing pe alai do surat tate didok roh nami nang dia guru nami pe undo liat dong molo di godang liati sadok na sa limar liat duita salutna kabi oto ate kerajaan yang baru jadi mola tema nuaing pe nama lo nami Gabi damang ma tu godang liati tersetak apa betul muda? Iya, betul muda. Betul, iya. Iya. Betul. Baru tentu kamu iya. Terdapat kamu nak. Iya, terdapat teman yang itu Clara. Iya. Iya. Iya, langsung je kau. Boy dua baris sampai sama kamu. Langsung kau. Iya. Iya, terbaca. Iya, sekaligus. Boy dua baris. Boy udah kabaik dua baris, untuk kamu langsung. Iya, badan jam kamu udah langsung.
esta fecha. Iya. Mau lihat mau lo gudang lihat saruba do nabi tuhali 5 hari 3 hari 2 hari mau lo tupe sehari las marwatari siya tersangonon ala gudang marme minamate terlungubi dia murajan yang muru nami saluh na adong penno pertikiat di pasata mi tuhamu idok roha nami kami maju perjolo akka udah mau nate jadi tersangonon marah idok rakuran na pajolo kamu maju kamu na 2 pajulu sebab masak son kamu na 2 jadi idok rakuin nang udah sonon do abang udah terperjolo manok kamu na 2 itur disoman nong udah inang udah manong disan las udur rumah kita salu na soni mah buhamang udah aduh surat sama nih gabe jala oras jadi nama lo nami Gabi mang. naing marmeme nami tu anak pun nami do parumain nami apa dari tikion mudah-mudahan asih rohani Tuhan tung songon dia naboi terpatu pahami apa dari tikion meme nauli meme nadinggam metong di anak pun nami do parumain nami no aing pe namalon nami bekaw majo godang marmeme ya terong lanjut
pengantin ate. Memahami hanggim. Bona suhud nang soni di haita na marhamarangin na dong di luar ton malang naro sian di senawalu. Tung songon dia pe meme na bui terpatu pahami apa litikyon. Dangalan ibilgana asa niaru keleng na asa tinadikon. Tung songon dia pe na bui terpatu pahami apa litikyon. Alas sodamang mate songon ima pangidon nami. Anu aing pe ngasih kok berasa kita asa tapa sama tu burut teh. Jadi songon ima raja yang bro ngasih kok be siak kami ulu muna. Pertikiro di pasat taima tuhamu songon ima pangidon nami mulate. Kesempatanon dilihok kamu tuh kami baru muna. Jadi kami son torok doh kami baru bere doh ibe bere. Jadi di kami raja nami hula-hula nami naik majunyan berengon nami panotor ni inang poso nami manang nanat tulang nami lain nami. Jadi las di somma doh godang soban non meredupuk kamu hula-hula nami. Jadi songot padok nama tua do di hamu hula-hula nami sititi sikopa kulang-kulang pangarahu nak kulotung otik susadian non nabui manubang bau nami manang inang poso nami manang manarita tong jadi las marohatta ber kamu ma di hatoropod ni pergeleng monon senggit ma tangyang ko kamu ma hamya kegeleng monon boru bere nang ibebere tu sehat na tujulan nyaron gawe tabak rezeki di hami asabui muse nobel ge songonon tujulan nyaron meredupuk kamu hula-hula nami songon lima songon hata cek kami hati-hati tebat. Gimana? Dapat ngirim na gudang ta? Kami neng Royson pergelingon ni hula-hula namion. Jalari somma gudang doho panotoran ni inang poso nami do po nami. Jala las di somma gudang soba meredupun hula-hula nami. Abang nama lawan nami bekau mau bartu sa imalet.
na raja yang muru. Ala nung rohamu marsobba tuhami, sibatasna ikrodo hami nalao manabi-nabi yamu. Ala idus marwat raja yang muru mangido sangat pami tuamu. Muludus ruwata di partikianon buah raja yang muru. Nang roma hami marsabit manabi-nabi yamu. Gabi majalah horas. Mau lihat mari tuhata, mau lihat manang di kita salhutna. Terlumuwi diamu raja yang muru salhutna. Las itu turuhan nami. Ala di pakilor rohan nami do. Dinaong marbusir hula. Yanakon nami do parumen nami. Nalau mamuka. Pas berencana nasida. Mamuka keluarga nabi baru. Diberi kami do raja yang muru. Pakubasyo muna salhutna. Saat turo di tikion. Dakola gogo. Do tenaga, do pikiran, do sibay non tangan. Siara ni matong raja ni amuru las ruan yamel tikion. Adong hatan nama tua diutur dak padaka makari di ebeng-ebeng. Ia manoptor kami raja ni hula-hula muna. Uhut mardong akebeng. Siara ni raja ni amuru. Dang terbal sami akan nauli akan adinggan. Na binasa muna tu kami. Amat taribata amat to. Nama balasoni dia muna. Dilihat diamu gabi na ni hula muna. Sinurnang akabapa muna. Tu sihat nama salutna. Hatan nama dua nama dok. Pinatikon hujur mainna tutupi di tapian. Tuk tu dia raja yang muru nami salutna. Satu sima davo persaulian. So di bawah raja yang muru ate. Dos ruata. Tu partikianon alam sikok do di salutna tu hasatan naima. Jadi mula tema nama lo nami. Alam sikok do hari. Diamin nama hamarangi nama dongat tu nang sohani boru bere nami. Tinahu muartio bina tu pasuhatan. Badabang madia mistitio, las padong matu hasatan nai. Ora. Jadi di dalam maju haron ni hulu-hulu tenama tai do raku pengantin do emang udah tersenom kita. Mose do asuhutu nate asata atur tempat ta. Raja ni hula-hula nami, raja nababan do rombongan na. Ala nang sikot do kami ay raja nami asa Romau. Ala ay marpangiduok kami sahali majuom mahami di haroromuna. Tulang nami si jalo titik marakot si galingging. Bonang nami bajar nahor. Bonan niari nami nababan. Tulang robot nami si aturi. Do hula-hula na maramarangi. Si hite hutagalung mani do buang manalu. Do hula-hula anak majai tapu bolon do salut nama namar guar raja ni hula-hula. So ni mapangidon nami raja nami mola tema Asalamat bersediata ala nung ngaro jojo ni parborot tatuita. Tulang nami marga silaban. Hula-hula nami si Torus. Sudema hula-hula nami sa Torus satu kijang. Asal apa mahita? Seberibom mahita seberibom. Sabaran nami si Torus. Tahu berarti seberibom mahita. Boru nami bere nami. Saluhuna hita. Oparan yo putta borsa mengatasi Roma hita tuso. Ala nung ngaro jojo ni parborota tabaem ma parsediata. Dosipulan nong raja ni hula-hula nami. Raja ina babado rombongan na. Raja nami raja bolon nang soni tu hamu pangidon nami. Sihali pertortoro mamu raja nami tuamu tulang nami si galingging. Bona tulang nami bajar nahor. Bona niari nami nababan. Tulang rowo nami si aturi. Do hula-hula na marhamarangi. Si hite hutagalung manik do buang manalu. Do hula-hula. Sahari masuk mahita tulang. Tabba. Tulang nami silabak kujuhus dari nai. So ni mapangidon nami raja nami. Bona tulang nami. Gurna. Si Torus. Tulang nami si Torus. Bona tulang. Songoni madihita marga sigalingging nang songoni paparan do pungta pung stepang lumobi ma do paran ni raja na sangapi paparan ni si raja ni abaton boru bere ibe bere sesuai do jojo ni raja ni ang boruta marga purba bolonung sipulan non uduran ni marga na do rombongan Tulang nami silaban. di budi nasida nang songoni ma di tulang nami si aturi lu nama tahe salu na di horong ni raja ni hula-hula nami songoni ma gora-gora sian hami tulang marga si hula-hula galingging. nami si Nebe. Pulang nong raja ni hula-hula nami nababan. Tulang nami Do si uduran Torus. na. Nung tulang Tempat anak. udur mamu raja nami. Si Torus. Tulang nami si galingging bona tulang nami bajar Manu, nahor. Bona niari nami si nababan. Torus gurning. Do tulang rowo nami si aturi.
do hula-hula Sinaga. namara-marangi Ona site tulang. hutagalong Auto, nak. mani do buang manalu Tulang situ, do auto. hula-hula ana majai taba tapu bolon do tapu bolon masih kok pera nami gabe jaloras nama lo nami nang tong-tong nami ma raja ni hula-hula nami apel tikon pe kamu godang panomonumon nai Roma mo jalan lemah. Ora.
Jadi sonima dia raja ni hula-hula nami, tulang nami, hula-hula nami selalu nasi kijang satu toru, raja nami raja bulun, molo tungpe di pugun yalan nami, duismon, dicakuk kami haro romuna, molo haiman tok raja nami, naon dicakuk kami mamu, ditongan di bagas nami, sonima pangidon nami molate ma, di partikero tung masalah situdurohan nami, rodo raja yun, pasahat tuhami, boras pir, hatan nama tu nama dok, pir mapokki, bal-bal maparsalongan, pirma tot din namin, luju-luju manang akapangomuan. Mbak tutu. Ilo rohan namin raja bolon, molo tusong ni be, hata mo lihat si kami las marwa, so ni mapagidon namin raja namin. Boleh ate, amang baru. Jadi ilo rohan namin, terlaksung maja lo betul si titio na yate, ya sebuah telan juton, baru kira-kira. Pasar rohan namin, raja ni ulo namin selalu na, tinaw mo wal tio di batu baratan, baik dawang mas si titio, los pedo mo tuwa satan naik. Jadi atas honor raja ni ulola dia nami jalangan marsiajar halakin na budari ilo rohan namin yan apala marindi halaki sa ayat so ni mapagidon nami raja ni ulola Kami salah horas. ala ilo rohan namin sa honor natin si adama dihita na marang-marang isaluhut na do hula-hula ta tulang ta si adama nong tu rombongan na bebas saluhut na bado surata gabi jala horas rohamu pengantin. Ngalo jaho Humoko pami gelemo Huau maho Huabi maho Baula kono jami Sabelengo Tuarak mo Menurut waktu Om Maria teman di holong mina dok raja di ulah-ulah salina dok tulang Om apa kita kesempatan itu Las marohamina
tuaoni. Tangi yang di dohot balgan di holombi Boida kota Nasinita di rohati Hasangaponi dapot turoina Nasrohan mekel maho gajama Maumi Daina nauli lagu Inang nauli basa nauli atema di holombi ina Aidang namora hoina Marang maju maho Rau bohahi Kumo kogeleng mo Marparbu upani lo jami Lasmarohamina inang nauli lagu Mekel mahoina ihatua oni Gaina nauli lagu Inang nauli basa nauli atema di holong ina Aidang namora hoina Marang maju maho Rau bohahi Kumo kogeleng mo Marparbu upani lo jami Inang Lasmarohamina inang nauli lagu Mekel mahoina ihatua oni Tangi yang ditahi Yohot balgan di holopi Boida kota Nasinita di rohaki Hasangaponi dapot turoina Lasrohan mekel maho gajama umurni Daina nauli lagu Inang nauli basa nauli atema di holong ina Aidang namora
Mauliate mari tuata mulate diari nauli diari dadang kanon. Martaba-taba nauli, martaba-taba nang las niruha. Ima na marhite, di nama jalo pasu-pasu perbugason. Yanak tas ya bagas joron itu atai. Anak kon nami nagabe lamuna raja nami. Buru muna nagabe paruman nami. Sialan na raja bolon dalam nami Siya pasangan masudi si bagi jagan. Molo tung songon Sa ope. dalam masudi Naguri siya pangalan. bagas do di luar Nabuhi terpatu wisma. paham ya panitikyon. Asam nang tetupe, Dari ano naman nang ukul, cuklo hita. manang tuis sa aming kerajaan nami. Naudope nabuhi terpatu pahami. Dor na imatong son hata na matua na madok. Stiti na si Gopa gulang pangaraho na. O ti susadia pinabuhi terpatu pahami ya panitikyon. Amat tari batama na mangguki paspasuna. Matutu. Jalak ko kamu na jalak mo na jalak na. Pasamot pengantin. Pengantek Asa- pengantek pasatautusan. Baru. Baru. Nyo tupat si tuan pacamot. Iya, tu pamarai Takma. Setiop. amat Johan Purba nadi na sida. Guarima mang mor, guarima. Pajolo hamuma amang kuda. Tu amat Johan. Huwag kami do songon dekke nagajang do idalas. Asalas matong rohani badamu. Las rohani tot di muna. Asa mulu rumah muna. Tuduluk kutaruan. Suri hamuak kamang baru nami marga berubah. Tuk song ni pinu yang namang baru. Song dekke namok mok. Naubuy hupasahat tami. Las matong rohani badamu. Las rohani tot di muna. Molang namak kulit tami. Amang baru. Bulutuk pinamak kulit tami. Saya tidak bana may tuak ka arena nang ro. Tami yakap kamu hami yakka tok hula-hula muna. Asaboy, upal ga siya noon. Tong benon nami maradupok kamu akka parkelengon nami. Doon nai matong amang baru songon do ina tetua. Si titik main natok si kopa golang-golang pangarahuk na. Otik susadian yang boy dek kena pasat tami ada pada pemu. Tuhat teman amang gohi pasu-pasu na. Hei, matutu. Semarang monang mangkor tasalah. Gabe jala oras. Uduti mah raja nami. Adong da pisir raja yung baru asay dapat tukawin tu tulang Jadi na. dia orang amang baru. Oh, Si Pak, godang-godang na. godang-godang na, Pasat nyon. tami Ro tulangmu mereka silaban mabuat dek kenamok doh dan las maro di badan muna las manator di muna dek kenamokon maringana dia netio tio ma aek ini membuna tujuronon natudoro piamu mangalaka dapoton nauri natutoro piamu dapotan persaudian asarol ni hatan nama tua mak asapa ko namar hatto niya gata di rubian. Tu songoni pe dek kena momok doh dan alas na pinatupan tulangmu. Sai dapat pasu-pasu mamu tu dolon sidok boti maka tulangmu na basa. Rohami tulang muna mabodek kena dio. Tangang nami tu Tuhan ang giat ma lam tio panilin muna tujuan narion. Bolo tung songonope tu panidekke nabuhi siya pasatami siya tulang muna las maroha muna dohon na mas ngon hata nama tua nama dok titimman na tinopa hudong malas di rumah. Bolo tung songonope dekke na tarpatu panitulang saya matari batama namanggohi pas-pasuna. Matutu. Jadi soni mah dia mau perkelengon nami. Pasat tamu jo piring mang na harotas tu hula-hulai. Do tu Hamidison, asa buit terus iko ano. Dihita saluna molodong na suramidahan na sa yaka juang ratas na suramidahan. Yan ito. Molodong na sa yaka kertas na.
Horomina Dok raja di ulah-ulah Kailang salita dok namo tulak rahoina Oma patikit kesempatan ko Madumaho Lamo hari Moko galengon Alay Parparbueno upani lo jami Ina Las Marohamina Las Marohamina Hidang nauli lagu
atas ni Badan Sosial Parhalado, hu pasah tamima tu pengurus BSPTA. Jadi mau lihat tema di tasalutna perlu mau bima tua muna amanami nangina nami rabdot keluarga napa tu paula ulas neroha di bagasan tikyon di hasadau neroha tamang dot inang ima Parhalado ni huriata saresot sigalingging molo petung sonian nona bui padupahion laho makalas sunulautan apida tu pamuna di bagasan sadarion las marohamuna mang sonima najepen na bui terpasat tami saya yang giat mah makaro pasu-pasu tu naringgani tapu muna tu akati kinanero soni masih dono nami amang mau lihat mak oh pasat tami mah tu PPN mau lihat tema di Tuhan mau lihat tema nang di pungata pungulas ni roha di amanami do inang di sorro do hami inang amang di kokot do jojo muna ima nama muka pardo ngasarepeon ya anak kota di bagasan sadarion tarlumo mga di hoinang las maroham asau be cita-cita mi aro be parumemu parumai siak kanganin molo katurhubere kelmi luna suri utang ido kakak jadi dilas ni rohami tong dolas nang rohanami sorma tua ma amang do inang kakakku do abakku dinalau marmudu-muduhon akay anak kota songoni ma hatanami tu amang do inang songsoni do di anak nami do parumen nami ala anak ni dongan nami do mahay marana kanido kan do mahami nang marparumain di hamuna dua di nama muka rumah tangga ne baru hamuna baik kamu ma ojahan di ngolumuna Tuhan debata namar muduhon par rumah tangga muna untuk anak kami jadilah kepala keluarga nang di parumain nami sian hami terkhusus PPR Maria dongan ni inang si matuam sapumuan hatani ede sinaking madainang da ima tangihon hatanami may ima jamita na mangulu ulahom mainang molo nga di ulahok koy gabi parumain hasiyam maho di borugalingking namin na burjuon borugalingking namin na burjuon molo ihutok ko hatani dinaki gabi hasiyam maho rin ang na songon hatani si tua-tua maroon nami tubuan laklak tubuan si koruma didolok ni purbatua tubuan anak tubuan boru mahamuna dua dongan muna may saur matua si monang-monang ma sotik naika di dos ni rohata sian pungata arong do tapatupa sian kita oleh kita dan untuk kita songoni penon nabuy terpasat tami las maroham dakada mau lihat ya rodo hami sian donga muna sian huriata pungan ina Deborah. Jadi songon oti susadia pe siluan nami sei tugurang nama pasu-pasuna jalom muna sia Tuhan nih. Jadi songon maneng di parometa do anak tak semudah-mudah ma keluarga na bahagia laki tujulan nyarion jala boy sitiruon jala boy mangajari jala boy si ajara ma dasida da inang paromen songoni ma hata sotisian hami dongamu punganina Deborah ya. Makasih. Di satu tuamang dot inang rodo setongotongan di huriatta las rohani huriatta namar sialahon naung majalo pamasu-masuon pardonga sarepion anak dawat boru di huriatta di salani amang bolodung pesongonon di parjongtong ni dongammu amang setongotongan di huriatta ba omma mungkin na terbaik di saat atau di pasah Tuhatta. Di salani sidoron nami sayang giat ma marhitehon ulot ta sadarion di pasu-pasu Tuhan masaluhu nakana niulan di takata di pasu-pasu manang jaka nguluta di tabayak kahay pason nang sonima tu anak nami doho tu parumain
anak ni huriay dohot boru ni huriay didok ibaga sa sadarion nunga sohot beho abang alani soma sian haposoon hotma dihatuaon di pangiduan nami di bagasa pertekianon molodung saya non acaraon tu hari minggu sehali seminggu verohamuna unang pola tiap hari sehali bisa minggu rohamu mamering huriatai ungalas rohan nami ima harapan ni huriata jala ima doho nang akatang yang nami setuhan ma nama masuk seluhna akan ata persita tujuan narion di sope tutu manga dong di patu pasien huriata dalam ni huriata mon manang ako saluhna diak karuasna nang diak parhaladona molo tungpe songonon na boy terpasaha ni nasian tonga-tonga ni huriata songon ni ni natutua masih donon nami tuhamuna molo tungpe tugula di patu pahamu tonggima molo tungpe tu sira sei acimma ima hata nami jala ima hata pasu-pasuna moliate ma di pungata moliate manang di tuhatta moliate Atas nama keluarga besar Hakai Sarasot Sigalingging mengucapkan selamat berbahagia, selamat melangkah menuju hidup yang semakin dilayakkan dan dituakan oleh Tuhan. Las marohani amang situ nami dohoti nang rap dohot sudah keluarga. Allah hidah hami doha sadaun ni rohamuna. Di nama jakot haroroni anak kota dohot parumai muna tutongan ibagas tadi kapartikian naung salpui. Laos di bagasan sadarion nunga di paujak di bata nasida gabi rumah tangka naik baru. Atong sahat mabaga-bagan ni di bata marhiti hatan itu hanta di parpesal meni nama dong. Ikoni daw mo do pahupum tubuh ni anakmu. Hasonanga masonggok tuho. Lam tutua nama gorganing ulu ni amang situa doho tinang. Ay tusido di gorgakon ha uujak ni anak dohot boru ni kuriata. Asa dor hati tigiba tugu-tugu ni lobo. Adur haduk kama tugu-tugu ni horbo. Tujuluan ni Arion di pasu-pasu ma amanami inanami sari saur jalamatua pairing-iring pahopunanaing palumekononna suang songonima nang diho amang doho diho inang nang pinaujak ni di mata dong di pasu-pasu di bata jolmai di popai marhiti hatan anamadong marpinopari mahamu gohi hamu masadok tanoon asa sopar hamu ingot ma namar pakirimo dia dopan ni di bata palumehay konon na do rumah tanggana gabi hasorangan ni anak hasorangan ni boru asa tubuh laklak tubuh sikoru di dolok ni purbatua tubuhan anak mahamu tubuhan boru dongamu namai saha tuna saur rumah tua dada holat di parianak konon pasu-pasun na dohamu lahoruar pasu-pasun na lau bongot di namangula akau lau muna di pasu-pasu masih lau ni tangan doho pikiran guk maka pasu-pasu buano muna di nabongot tutongan ni bagas muna asa pinatikon hujur rito binitabian tungtu dia pihamu mangalaka say di sima jamot nang parsaulian di haroro nami siya tonga-tonga ni resort siya tonga-tonga ni huria siya tonga-tonga ni lembaga molotung sikat parbuay pirpe nahu pasahatami asa pirma poki bahul-bahul mapasalongan pirma to di muna tujuluan ni Arion lucu-lucu ma nang pangomoan asa molotung songonipe sikat ni parbuye birsi pasahaton nami asa si titik masih gopak kulang-kulang pangarahutna otik sadia nahu pasahat kami manupa mangasi mamat tadi bata tung suk-suk may dihamu pinasuna saha ni solu saha tinugutubotian saha mamartu paninggan ulauton liling mahita mangulu saha tu panggabiat tu parhorasan totong mahita di paso-paso Tuhan ada orang sohu pangidohami godang nami atik jumulo alusamuna hu pasatan partikian Natutu di mata pertingkan basai natotong dope mangalian partikian satu bagasan tikion toto kita di bagasan hasadaun tarlumo bima di naung sikop di anak kota dohot boruta macalo pasu-pasu pardongan saripien jan bagas joron itu hata merite naposona dia salah di sialania kamang do taminang maselas do rohanami rodohamu mangadobi gokon do jojo nami laos di bawah kamu do ede na silua na tung masayarga di parngulon nami tarlumuwi ma nang di keleng nami songonima nang akadong aku parhalado na saresot sigalinggingon buberek kami do haretota masalah roha sehingga matutu tujuan neron
Sailam ditambah Tuhan tama tuhita hasadauni. Asa totong di bagasak kasadau kita di dalam memuji pasangapon guarni Tuhan ta. Langsung ni mah dia muak kadamang do dainang. Laus di patolas hamudo dakolan ede puji-pujian na di pasat mamna. Las do merite ringgit si tio suara. Asa gia matutu sikak ni na di patupamu. Tu hami asu ton bolon tangyang nami itu tuhata debata di tabay madihamuna salutna aka pasu-pasuna. Tumpe aka amang dot taminang di nomor sirngan no kita sian ingananon saya tuhat tama namang iring-iring lakkamuna tolas samu tu inganamuna ganuk bersada di bagasan dame nang laserohan na siya tuatay. Tung solan ipe hata makuletehon di hararamuna kadamang do denang saya tuhat tama namang goki pasu-pasuna. Gabi masalah hora samang pande nami. Asahu pasahat kami siluan nami tubuh nani hasuhutan hataridan nilasni rohan nami. Beda mama godang nahu partusi. Dari terbit matahari sampai pada masuknya, biarlah nama Tuhan dipuji.
akan jadi anaknya. Aku disayang Tuhan. Sayang, sayang, disayang. Aku disayang Tuhan. Aku akan jadi anaknya. Aku disayang Tuhan. Glory, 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 haleluya. Glory, glory, puji Tuhan. Glory, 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 haleluya. Glory, glory, puji Tuhan. Segera hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apapun yang Tuhan mau lakukan, apapun yang Tuhan mau inginkan, asalkan Tuhan ku senang, semua ku relakan, namanya dimuliakan. Suka-sukamu Tuhan, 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 suka-sukamu Tuhan. Segera hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apapun yang Tuhan mau lakukan, apapun yang Tuhan mau inginkan, asalkan Tuhan ku senang, semua ku relakan, namanya dimuliakan. Suka-sukamu Tuhan, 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 suka-sukamu Tuhan. Di sini senang, di sana senang, di mana-mana hatiku senang. Di rumah senang, di pesta senang, di mana-mana hatiku senang. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Lele, ditambah malu, sekali sahatna, bubar horasna, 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 tutu. Horas. Kita lanjut tuh nanti. Ilok roh nami. Asuton, keluarga besar Pak Purba yang berbahagia dan terberkati. Song-songonima di keluarga besar. Dong sampai dan nami siapa rongil? Jadi Hami Rodison, Nah, pimpinan adong do bitan sudah potan. Tap. Terlupa bitan madong tu. dan Perhiptadi Dong, apa dari yang mau Dinas pasah? Pertanian, Ketahanan Pangan Boleh dan pesan dong Perikanan pada neso. Asal lanjut Untuk hula-hula. Ah, dua jodoh menyampaikan kebahagiaan sukacita kami atas pernikahan anak kita dan sekaligus menyampaikan tupak
Niyaw matu na mga kamay. Jadi untuk itu kepada Arong dobe. Bapak Ibu kelompok tani, Pak Hotas tadi, mana Pak Hotas? Dari kelompok Boras. Berarti kita satu tim. Jadi Mardos Niroha Mahita, Siede mama mulai. Niyaw matu para maburu-buru. Sian Dinas Para Pertanian maburu-buru Maperjolo, ni anak ko. Atong di sono pasat Taima, Sian Nakani kubereng. Bapak Sibarani, Disareg. atas para nama maburu-buru. Perhimpunan dan Dinas Pertanian. Mulia tema Muna do. di suhut bolon na mga pertikian tu hami, Ma. buhi hami pasahaton. Asalan jut tu borutta. Atalas niroha Asal ta tu di bahasa sudim Tikion. se. Jadi terkhusus tu dengan nami saulaon Udah-udah lima main na. Pak Dimpan Purba doh keluarga besar Abi pirang tapo kata. rodo hami sesuai kokpot do anak ko. undangan na pinasa muna tu hami lima di bahasa Tikion hita nalau makalason ulaon naung gabe sadar rumah tangga na baru ma sonare anak kota imang angkinami gabe paromen muna sian margana baban. Jadi las marohata jala terkhusus tu Pak Dimpan dok keluarga kami manang nyakon lam tetap semangat jala melas roha mahamuna amang inang. Jadi sian anggaran dasar anggaran rumah tangga ta di perhiptani adong nota patupa unang berek kamusian nilainya alai ima kebersamata di perhiptani. Jadi pasaton naiman noni molo pe kehadirat ta di bahasa Tikion songonon dang nalagabe makurangi kebersamata di perhiptani alana tadado hita di perhiptani sisa daulaon ulaon las niroha suang songoni ulaon juk niroha. Jadi otik susadia hata nabi pasat tami ba pasat taiman non tu kamu terkhusus tu angkinami naung majalo pamasu-masuon sian bekas duran itu hatta kami mengucapkan selamat menempuh keluarga baru madi hamuna sudeyaka hata poda marhite naposon itu hatta di calomuna sian bekas duran itu hattai tetap mai gabi pondasi di hamuna 2 nalau hamu mengelugahon rumah tangga muna. Jadi imajo nabui pasat kami di Satikyon mewakili rekan-rekan penyuluh pertanian lapangan se-Kabupaten Dairi na bergabung di Perhiptani. Songon ini nakingan nunga di pasahat Pak Capa, songon kata selamat berbahagia mewakili pimpinata Pak Kadis beserta seluruh jajaran Dinas Pertanian, Ketahanan Pangan dan Perikanan Kabupaten Dairi na menyatakan kita turut berbahagia do di ulaun ta di bagian sadarion. Songon lima johata na bui pasat tami di nomor lebih kurang na di pasat namin nakingan ay mangido maaf balas marhata horas madita di pasat tayo matu kelompok tani. Boleh 2 pusiyo. Duluan namar las niroha. Maulia tema di Tuhata. Ala di bagasan sadarion di arena uli di arena denggan. Di namar las niroha hita. Ima dina majalo pa masu-masuon di anak kota siat Tuhata. Dihamu keluarga besar Purba dot inang boros Sigalingging di son jong-jong dongami sian dongamuna di perjulo-julota ima julo-julo boras. Jadi si dohon nami itu damang doho daina sayang giat ma nata papungon saya tongki mai ina tugula asim tusira saya dipasu-pasu Tuhan ma akan adiula go las niroha jala mamora jala tangyang nami tu ya nakon nami songon hatani na tua-tua nama dong saya keluarga namar las niroha maamuna saya diusehon Tuhan ma aka pasu-pasu tujoloan niare mau lihat mau lihat itu Tuhan tay ala dilihat itu hita hai masa terlungui ma ina pengulian ni berek tu sayang kia ma bilang itu boru na beben na diso 1 bulan niro
Di son rodo kami sian kelompok tani pahotas. Ya sialan. Oh, beban. Oh, beban. Dat anak ni itu nami doh lain kami. Saya mak jadi keluarga na bahagia gak bisa tirionnya ke masyarakat doh di bagasak keluarga. Roh kami di son naik si kelompok tani pahotas. Adong si pasar nami silas di roha. Tung na somot dia benong gudang na doh otik na itu. Berbahagia mahamuna alai angkara dasar do angkara rumah tangga tadi bagi kita pun nih. Jadi tersebut penuang yang terbaik kami sama nete dua saya yang mainon asing tusira dari toki mai dula pakai muna. Oleh itu masih kami kelompok tadi pahotas. Mak nunga besipul hami madokon akahatan uli hatan denggan. Jadi tikyon neng pasaton silas nerohanami mahami. Aka rekam ni bapak do ibu, jadi songod dini do ina tua-tua, dini tinma tinorpa, golang-golang do pangarawut na. Songod dia benaboy non tarpatu pahami silas neroha. Tuan debatama manggohi pas-pasuna. Tumpak si merpara, ruah-ruah dahan parira, menumpak motu tuan debata. Kinin jua kita karina. Bagi amui. Di pertikyanon masalah situruhan nami ima di namar hiteon iya nakon nami do parumen nami nama jalo pas-pas perbugason siap bagas joro itu hanta marhite napasona nang soni siap kamu dongas seulaun nai na dua nami sian PPL dinas pertanian nang soni sian tuan na dibukani dainang nami kelompok tani pahotas. Sian kami bona suhut mandokot tung maulai itu gudang ma di pasar tami tuhamuna dilek kamu ama marhite hata nauli marhite hata naringgan majak matong badan nang partodion nami lubo wima di pasar tamudo nang silua na arga dakola paniroyon don hata nauli hata naringgan di pasar tamu do nae si bahiron di tangan sialan lima diamu kelompok julu-julu boras nang soni nakaning kelompok tani pahotas nang soni siat dinas pertanian dang terbalas nami akan nauli akan naringgan na pinatu pamuna tuhami amat tadi bata amatong nama balas soni tuhamuna di leod diamu gajang ni umur hai pason do las niroa terlumu bantu kelompok muna te akaina las tu maju namai nang soni di PPL nami. Ima dia tulak nami. Martabat-tabat Sitorus, martabat-tabat naringan. Martabat-tabat nang akapangka muna. Nang soni di kelompok tani pahotas. Las tumaju nama tutu kelompok na pinukka muna. Molo tuk songoni pihak kamang. Dalam nami makka molo teon na uli naringgan na pinasak muna tuhami. Sian hami keluarga besar. Marga purba mandokon. Molo itu gudang ma dihita salutna. Molo atema. Idok rohan nami hamuma idok rohak kumamita. Godatang sabar sijalak kita soni ma pagilon nami. Pasahaton silas nerohanami. Beda mang ma nau alang-alang dairi dinna inata. Bama muse. Mamang. Wari matong.
baru domba dengan goyang beli. Aduh seksinya sayang, aduh genditnya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Ido hunai sayang. Ido. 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 Keneng sambola goyang di morutoba, ora tubuh di pahena pangeola. Alahi cado anggolang kanibata, marica kijang songon taman sena. Laut kaledo godwini inang bao, ai tungdan dado nasi daboru karo. Alang tunggane pedo hondo mangurdo, langsung diingat bao nana disong. Gadis Melayu dengan dokter bata, si baru domba dengan goyang beli. Aduh seksinya sayang, aduh genditnya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Lele, kita mengalu, saya disangka, bukan orang sangka. Horasma, horasma, horasma tutu. Horas. Doakan sekian arisan toga purba. Jadi anggaran nga ita botobe. Jadi be godangna ben dosroan ni hitama ada punguan toga purba boru bere bere. Jadi kabay ala inangin ibal na. Time at Arang 7 tope. Hula-hula ta. Natabo sena ba? Natabo sena. Natabo sena. Mauliate dohita, Nakaning. Tuhan disialan, Holan utusan do peta sian pari mulai paroroti. mamuka, sian Parorot. satu tikion, Pariban. dohita di bagas alas niroha, ima di pesta pernikahan ni Aro pe. anak tado Pasama mo jolo nakaning markaro pariban na. Nama jalo ote. Kami sian julo-julo, Pariban ni. dus Bukna niroha, niyo buruk taon. julo-julo dus niroha, sian dus niroha tado. Daw. Dari kita untuk mulyo. kita oleh kita. Jadi Nah, pasal untuk Jepang adik naon. berdua. Nakaning adi. Ay wato hamu beon julo-julo Nga. alana siya dus ni rohat tado. Jumlahna nasa Napulungan sini kasaat. tonggi mau tugula acim tu sira. Baru doh nok rupe. Baru tu anak Akam nami na do kuriban. baru main nami. Asa abis sudah. Nakaningan nung Jadi, di jalo hamu asa tabo to. pasu perbagason sian bagas joro ni tu hatai parang marhite na posona. Jadi kami dan pala gajang makatai untuk anak kami berdua mempelai berdua jadilah menjadi keluarga orang Kristen. Di pagidok kami bibi sada siyaw bak pitu asa digeser jo siya julu di jabu. Pernikahan Dohot pernikahan yang diberkati Tuhan dan pernikahan orang Kristen. Molo pernikahan di halak Kristen nak ini nggak dipakai. dohot bibi welu 208. Yang goso sinirang Sian kami minta tolong jo asa digeser jo ala ning masuk barang yang tatu jabu. janjikan di hadapan Boleh Tuhan ate? dan beserta Dongak kuda. seluruh Asa kerabat anak kan dan pasat juga tamu yang dongak kuda. keluarga kita. Jadi selamat berbahagia Atena. untuk Dongak adik kuda kami tanah tabuan berdua. nak kan sianan nga. Untuk Pasat anak tamu. kami dan permen kami. Tu anggini bah, Bapak Andi doho Oma Andi. Diulangi kami salai. Menikahkan anak. Kendaraan BB welu 208 asa digeser jo siya julu jabu ni Udi Raulina ala ning masuk barang tak amang. Dohot BB sada siyaw bak pitu yede. Minta tolong jo kami amang ala ning masuk barang tatu jabu. Mulai ate. Dia dopan itu hatta. Jadi kami pe dan pola gudang makatai songonima atas yak kami sian julo-julo bora julo-julo dos niroha. Erdek ni erdek, si kusuni hotan, isena biderek, si bordi tulang. Erdek ni erdek, si kusuni hotan, isena biderek, si bordi tulang. Jari-jari sapu, rodongan-dongan, ujung
Jadi tema di Tuhata na mangalehon ari nauli na rin ganon. Di na marhasohotan yan na kota. Siyang tonga-tonga ni Hutata. Siyang tonga-tonga ni STM. Siamu do habiran. Jadi di las ni rohamunay suang songonido tong nang di las ni rohanami. Jauh. Jadi saya mangkoraya teh gugu-gugu gabirangnya tu sa pakatayonon. Ayo, jadi tator cuma. Jadi go malas ni rohata. Parjolo tu homa anaha. Parjau terboru do. Ibana pe sedi gorau tulang hudok. Marsi matu no muhdo anak kudo sian diniku. Ayo, jadi nunga marhasoho takko. Ya, jadi hot di hatuaun jalo sosian haposon. Hangulu hom mahata naung jinalom naking di tongani joroy. Jadi setotong ringkaso di namar huria suang songoni diaka namar sahuta. Diho abang akang nunga go kelas ni roham di naung marhasohotan anak siakangamu. Jadi tangyang nami siat dongan STM-mu. Say tenggeng sorma tua maho laho pai hut nyon yana kotau. Jadi suang songoni naki di pasatamu tanggung jawab di pakubasion ni ulauton tu STM lubapea. Jadi nasa gogo nami, nasa huat tu si hami, nung ngaho batu pahami. Alai molotung say hurang do basic kopna marpamuati roham. Tangi ako kamu. Anggia ko katik-tik kinaneng ro. Boy lam dasipna. Boy lam di posna dia kapakobasion. Di tonga-tonga ni ulaun na tarpatupa di STM ta lubapea. Suang songoni adong do di patupa sian dos ni rohata. Dia kanggara dasar naung ta rumus soni. Pasahaton nami may tuhamu jala-jalo muna may. Say di pasu-pasu tuhata may. Dengga pakyo muna tuaka narikoti. Jadi solan songoni pehatan naboy tarpasahatami ba tuhat tama namanggohi pasu-pasu nak mono tungadong do pesian hita pasahaton hata iya nga hirasi oh iya pasahatan matu nang nawabi lae tokinay gurang na makasipasi mo tulay bahora noddo kunci kesuksesan dalam keluarga bulu na julu idokon pinagala listrik hori jam 5 Molodunga iba bersuami istri danggubi marrohaina. Ate, apapun yang terjadi, mana nunggu pergulatan mengenai pertengkaran dan jadi mengalu-alu mengenatuise, selesaikan berdua. Orang itu sudah kulai kuda, oke, selamat berbahagia. Baik kamu aja godang si tortoran nami satong si koplas ni rohanami dalam nami marsi jalangat dohot bonasuh dison. Baik kamu mama. Goreng di sibolga dulu, peak-peak di atas bangku, tuh orang di desa susu, aroma kusi, doli-doli maradu-adu, hai boas sasongoni, lamang goreng di namar baju, tahu doli-doli, namang aluang betah ho-ho-ho, tahu tamar baju. Mai surut betaho lele kita mengalu saya disahakan tukar horasaka tuti minuang dison dihaha partumuna manang dihaha partumuna ami margane beben nuang dibaga satikyon takas nang marsibotoak kita di bahasa tikyon ima naung marhaujah burunami tumarga purba marhamulia burunami tumarga purba di bahasa tikyon molo kami madok burunami om burunebat doi alayang ko amun no madok boru galingging di jadi raja nami raja patubu parudul nuaing arong do sinamot
ni borutay nungat tunggurang be usalo hami di bagas tikyon ba otik sosadion ba tunglasma rohamu majalo ba dang manang na nahu baik-baik kamyon tung ilo na buhin ang karpatu pahami di bagas tikyon manarupok kamu alay siro nami diamu akkara sa parhudul ngang tutu na mardongat tubu mahita marhitihon yak kageleng taon mulut tung arong pe ulaw yak kageleng taon yak arenan ro kami matong dijulu kamu dipuri nami mulut tuk kamu pe dijulu kami ma dipurimu yakka ulau molo arong nanang sulon ni marga purba tuaka arari nanang ro batu song lipen nang hata padokan nami songon sinamot nanang sipasaton nami tuamu las marwani badamu las rohani todimu bay masidohon nami tuamu raja ni dongat tubuh nami raja parhudul butima Mola tema dihamu apa residul nami jolo di Mulai tema di Tuhan, mulai tema nang di ita saluhukna. Di ulot tadi baga sadario di ulau las ni roha. Di baga seperti kenon di naroha muna manaruhon sinamuk di burutay. Dang pulu roha muna holak kamu maparsaulihon sinamuk di burutay naong di jalohamu marhiteo raja yang borutta marga muruba. Mangitu sima aparasi doli las situduro hanami syanhami jalo titi maraku marga sigalingging pas masongon edok munena karing bolo hamu di jolo di ulan di marga purba hai ma di budi muna alai bolo hami di jolo di ulan di marga purba hamu ma di budi nami ima tutu anggiat ma tujulan narion lam di pasu-pasu tuha kita namar marangi hisada pangalian boru turajani amang borutta marga purba tutu songoni mahata sohotik tuhamu apa residoli nami marga nababan gabe jalah horas dari dohonok kuma sohotik muse tu boru nami bolo ijolo ni marga nababan boru nababan maho boru alai bolo di jolo nami marga sigalingging boru galingging maho pangidon nami tujulan narion alam tabahami ka bapakmu ikuning otommu deh dakolan marga na bebebe bapakmu sa tabi tanah marah para siduli sude marga sigalingging sude marga parna bapakmu udah tutup ikolas roham ala tabba torok ni bapakmu dah jadi tujuan non di perjalanan di rumah tanggamu na bolorong na ulang robi sotung lahu jauh ni marga na bebebe Ola bapakmu. Bolorong orang robida do antara hamu do nyo perekon. Hujauna mi do hamu ro perjolo. Idola batanna naung boruna mi ho. Jadi mulai mersuk. Kunim do. Boleh do kokono na manguda tu hami salukna heratino do ni bapak mokam. Ikon among do kono muda. Jadi ima harapan nami. Memang ala sahuta do hita. Jala hami pe mungkin takas do ita dahamu. Pos roha nami dang pailomu boru ulot ta sadarion. Iko kay ulon la si roha ulot ta dibagas sadarion. Jadi songonima tuamu keluarga marga naban songonima hata nabuy kupasatami syanhami si jalo titi maraku marga sigalingging. Moliate ma. Moliate kan Kado hita ba masih jalangan nama teh hita teh. Ini makan. Ah, jadi amang nama lo nami. Ala nunga si pulpe hami mars pada honak kena denggat dohot dia pertubuh nami marga sigalingging. Asabaim ma musik na opat tu sia sama jalan kami ba nama lo nami.
babon ulus terrabu tersono pe laido itu biar orang nami om maber kami dah itu dah Gabe raja nami. son atau pas sama ada kolokku mulai itu ada raduk kamenna betul tubu lobu saya hadap mai dokku Mernini pahopku Mernini Marnono saya tuat sama nama ngaramodi Matutu. Monang jadi song lima buhabay nun ay akarong ko na orang lebih ala posoro pe gurang pangaratuan jadi mau lihat maju mulu taruh tutuhat tak perting kabasay di baga sa tikyot to hamo ang baru nami marga pruba iso kuwak kami do songon ulos pacamo muli do ulos pacamo ton ba om manang tadana ng pangulianak diak ka keluarga ni halak batak jadi ope dihamulay namin wang marga pruba do ito namin ayan di Dustong ni pion ito nuang uduson. Las marwani badamu, las marwani to di. Masamok na uli mo dihamu, masamok na dingkan. Tuak ka ari-ari na nengro pagkemuna leku marga purba do ito kusiandi. Asal on namin na ito. Songon na tua, tong rido honokku. Ador haluk kain na tugu-tugu ni lobu. Pepeng saur metua ma leku do ibotokku. Payu di upahopu, satu namar nini, satu namar non. Matutu raja nami. Masih monang-monang ma, apeok kita ma. Jalan musik ha. Iya. Lihat itu. Ulos pasamodon, ulos kauli si gajang rabuan. Pasahatanku matuho ay sinasama, pasahatanku matuho inati narido. Panginoon di Tuhan, marhide-hide ulos pasamodon. Akian may tasi masahoras, horas gelapeng geng serumah tua hitade. Anak hidung nagabehelangku, Boruk hidung nagabe baru maemu. Marsian cuan kita di akana hurang, Mature hika di akana hurang tengah. Tanpa sidik mempersalisihan, Kau rohong maholong nasihat Tuhan, Karahut maholong nawang siha holongan, Rapa udur hika binolong ku teruan. Hidoron nami berduma hamu martamian. Tarlumobi nama muka keluarga baru hamu nuaing di tonga-tonga ni keluarga marga purba. Jadi mau sudah honokku tuh hamu dua. Nak kaning hatani patitai tung masai erat tutubi. Masai mulo pamasuk kamu tuh hamu nunggat tung bagasi hatani amang patitot. Jala omma pamasuk kamu tubagas rohamu asa bagak kamu di tonga-tonga ni keluargamu. Terlumubi honak nang hoboru. Mulaw si honok putuho iko burjuro ho marsima tua. Burjuho ti keluarga ni marga purba. Jala unang di pailaho hami hula-hula marga nebebe. Jala ikon buinian terpuji hami hula-hula marga nebeben di Sigalinggingon. Ay dohono salamat to hita. Jala unang kabar na orang bagak nyak kubegi hami kabarmu boru terlumobi marsima tua terlumobi mar keluarga marga purba. Jala iko kabar na baik ko sibigon namin siya kora baruda burju honok kuma so katanin na tua palitang may napagabi bunudal si taduan ari mudo gabi dos rohamu do helakon marsi paululuan matutu jadi ba utabay sarenay bulung ni hari-hari na tanggopin ang iton di huda mo tong nas dari marmara di balian na sa dari mahuda jala tu pegeleng mo tok kamatok panat na ito matutu upatulu hari ni buat main na hawanak binait pelu-pelu di tagadi
Asi rohani Tuhan, song not tahu ni lewat Tuhan, atau pamu mengari-ngari. Ma tutu. Lima semarang-marang ma. Jadi nak tahu pamu apa paras di. Jadi song lima boru. Itu ho hela. Ba donok kodik naya be. Tak kurok nak kaning tuho. Ba burjuma ho marsima tua tong. Aju-aju manyo boru namion. Ba mulu namar keluargaon. Ho mamabu rohana miak kabar kenebe. Asabagak. Banyumanya burukon. Mengadu biak ka marga purba. Tuak ka keluarga siakko. Aido mulu akka namar keluarga. Jadi saya sadar roha muda. Kelara tuak ka arena nang ro. Mamimpin keluarga munodos roha muda. Lima sudah onokku. Roha muda dua nang di bagasa tikyo. Jadi boha. Dapat hamu mau tik na atak kopak. Mau lihat deh. Pasal roha. Tuwa wida namar ula-ula baru. Jadi di son kelat. Diho baru. Molo tung apa na udokon itu baru siang mulai na bulan 12 memang rodo hamuna di petedau kamu diri muna tu parwongin molo gubern secara perlakayon secara pamerengokku mudah-mudahan asirohan dituan yang giat maju di mamita salah ni putra nomor 2 debata diliom ma di hamuna tubuhan anak tubuh boru satu saur matua butima sianau Oh ya raja nami ulala. Yotik nai kata ni ulusot dak ko hataukan. Molo uluson nabu itu horom mudok go ulus. Aleng ko paso-paso siat tuhat tado. Bamang ulusi badan mubon dok mangulusi tot timuna. Lasro hamu tuksong lipen weng ulus nabu di patu pabapa do hokoma. Lasro hamu na helaku do boruku. Dah. Ah, jadi song lima song hatani ulus nenek sipahasa atot to hamuna. Jadi amang namalo nami. Neng pasaton ulus mahami tuboru nayon. Asabay mamusik na amang nau perkusi. Buru hasiaku, buru si cantik-cantikku, nawasa. Dunga magodako, naik kembuli namaho, boruku dahasia. Dua ekpe inang, hai ungarau berok kami si purbai. Di banga janahon, jakom pasu-pasuni, nadoropi birma todi. Burjuma baruku, batu resi ada mami. Sayunang lupa hoinan, manuk si madu ami asa tada boruni raza ho. Tubuh mahak nang singkaru, nadi dalam di purmadu. Tubuhan anak kawan baru, jalan saham saur madua. Tangi yaki mabaruku, nama dohani hadirana. Marsi amin-aminan, marsi aju-ajuan, dainang dohot helaki. Jadi songonima. Elah ngasa ka naring kani. Sa beurusi tu hamuna. Jadi di son arang do buak kami. Di guarion madar ela. Mola rongak kaulaon di hamu marga purba. Babono mumon tulaw ni ela. Mula rong ulaw di hamak ka marga neben.
bono mumon madaro. Matutu. So tungudang ibakko tu perjudian. Alay mo tung ibakko pa tu perjudian ang kasay mo nang do boy dunia ni. Alay ko pagyon nabi unang ibakko tu perjudian. Tu berada tak maboda helada. Jadi songoni ma peot damang ma. Mandari dai nangi matertaga magai dengan dohang sian dengan dicaloh songo madar helai helana bursu. Idok roha teh, asa tersikok di mana hitang. Tuna boruna, amannya camalau. Baru tu Pak Rotua Purba. Oh Pursinta Purba. Oh Punikrakter Purba. Agia matok tuari na mangihut. Gejang dihamuna barita gabe. Gejang nang barita horas. Sitorok pinopar mahamu tuakari na mangihuton. Asa rohonon nami masangon nidok na matua. Asa dor haduk ta matanggoy hu ni lobu. Ador hatiti matanggoy hu ni horbo. Neng penggeng mahamu sarumatua patugutugon ni paupu sahat tu namar nini sahat matu namar no. Matutu raja nami. Iya. Jadi ima tapak kedus ni roha. Alay di sana nung darong lap bubado kira-kira. Tapar rama. So dia dong. Oh. Jadi iya teh, dos marot tay sipet ho sang ada be ay diur don ani. Berarti isam mata bana teh to. Dosi cover turbut tamu man no kursio 2 teh. Iya. Ah. Penilaian ni mak tuan ya, mulusian umur inang memang belum bisa apa. Tapi pos doro aku tu ho inang, ikon na tamat doho na berkeluarga. Memang tehedang tamat na berkeluarga. Ami saja orang tamat. Alai pos doro aku, ikon boru si kujio doho inang, ikon tinggal doho biguna mi baritam. Apalagi hoy nang jonok dulson labung ni bapa do oma so tung doy nang ado ngati ni roham di baen si purbaon manang edap si matuam ito patok-patok pulau tujab ni bapakmu do omakmu dang boy songoni nang da manang acit manang tabo nama rumah tanggai iko do torusono pokok nai nang ikon berkia doho, songo dia mah, deber keluargaon, belajar, tu akan na tua-tua. Molo adong hata na ibigi onotik, nang pola ikon sepasa hatomui. Manang adong didokon eda tu ho, tahe, molo didokon si matu ako tu hata, berarti adong nasopas. Ikon perbaikanmu di pikiranmu kan, nah? Jadi, pos doro aku disi, alana na tabarui, rodo hamu dok si kurbau tu parongil, sia doro hakku mamereng parromuna inang anang nasongo dia pe parromuna las gokia rohanami mamereng kami patu hoko ala si kurbon tu tak parongil kan jadi mudah-mudahan masih rohani Tuhan
Matutu. Jadi fotonya mado upasa alay, lupa mado, kan? Takas do tadaho. Bola anak bebet weni bapak memau. Jadi maju bapak dua doh tok gua. Joksoni nak dia mulai hela. Sahuta doh amin dok non. Bapak dua mo. Dia maksud tu bolo laut bakal bedu. Sukum mai si dia tu jauh nuk si dua ison nimu. Nak kola jauh ni ayo nak kola non bapak doh bapak nata be bapak dua. Jadi mulai tu mah tong di Tuhan. Ba nakin hubay huti jamida na tabigi nak sebagai doon itu hatai sangat tawuhian. Ima bek kamu na pedoman muna, ima bek kamu pundasi di dalam menjalani hidup muna. Nah, jadi nuak pihak muna dua ngasohot be, lawatan ngasohot ngasohot be sen haposon, hok ma di bagasan haduaun. Nuak pe pasatu nulus manangau, unang dinilai hosen bagak nuluson. Lain tidak bagasan holong. Lapatan nulus isi, unak koluba oleh masih pasingot. Jadi nah maksud isi dia muna dua, oleh hamu kasih pasingot na dua dah. Nah, mulai deh mak, bolu tung hata upasa semonang mak. Di nama jalo pasu-pasu pardongat saripeo kusia bagas joron itu hatta marhite na pasona. Dison Roma hamyak kaulah-hulam. Neng martami yang mahamiat tong tutuhan. Asa kabi rumah tangga si tiruok petuak ka ari na mangidu. Di joloni jolma. Suak songoni di joloni Tuhan. Si dohonok ko tuho baru dohon tohela. Oti donok ko lagajang. Ulala tamat bohela istulu kan. Hope baru tamat bestulu kan. Dahil ko sardana sa istulu. SD, SMP, SMA, nga istulu. Jadi moloti ditiki dihamu helado hoto baru di persikulan. Sada tabasada dapat na tetap dua. Alay di nama muka perumah tangkaun na baru hamu. Molo sada tabasada dapat na ikut tetap sada. Unga di pasada Tuhan iham. Napa dua ho? Turpuk nang jinalomu. Marhite pa masu-masuhon. Pahusor-usor hamu me di bagasan roham. Asa dapat dihamu gabi rumah tangga sitiru. Atong dohonop kumawuru dohot tohela songon nidok ni nama tua. Asa balitang babagabe natinau tahu kan. Arimu do gabi asal matotok kamu di bagasan namar si paololo. Matutu. Asa poltak matanya arisak kabisaran, poltak mata di bulan kasudutan. Tubuh madi hamu anak nama Lomasari, dohot boru naboi pangalian. Matutu. Hupatuluhali. Asa sahab masolu, sahab matubotean, toho di rodang di bulan. Leleng mahamu mangolu, saat perhorasa sau panggabian, totong mahamu hiramoti Tuhan. Matutu. Satu kala hati kami untuk memuji dan menyembah, oh Yesus, Tuhan Sang Rajaku. Era kala kali kasih di Tuhan Sang Rajaku. Bergandengan tangan dalam satu kasih, bergandengan tangan dalam satu iman, saling mengasihi di antara kami keluarga
Asik. Ayayo matikina Nalamuli ako ibotoku Borat namaho siya tonga-tonga namin Mayukon laikon nagawero kami Asit parang sonang ibotoku Bersari peomi Ikon pengen doho Ingon kata di duari Naso jadi sirang Kesinirang di hamatea Ololenggan hamaneku Dinoha sama kondina dua-duani Batari nama Naboru di rajaho Ibotoku di bakas rohami Maholu bagito di rohami Ajar tidak mani Zainangi Firmato diri Di gonggong Tuhani Bersari peoni Ikut sabar doho Naik kuda butu Batu acuo Ibotoko Jalan jalan Barilu doon Berusia kuda di Sayang
marhiten ni pasu-pasu mahami. Tu boru nami odo hela nami on. Iya matutu. Hatani nama tua nama dok. Dak sitili-tili manak sitolo-tolo. Nang sohurok nunga di botoho. Alay nang penang di botoho perkusi nami. Bai mana toho. Bai mausi nari kami. Arang-arang dari.
keluarga na beben. Saluhuk na hami boruni hula-hula namion. Dison rodo hami na porum suni peribam do 40 tahun. Di siala pestam anggi do to anaha. Molo hubereng do anggi pestamon sadom beria gula lasro hak. Dana berang mengutumut mulai na sugut. Romo saya udah nak kiparipuri. Lasir aku siang kia mana anak hasian do huang jida keluarga bahagia hau tujuh orang ya. Burjuho masih matua. Molotu ngarok kata ni si purba tu hosu tu ngoro tu pabu tu mana toka. Tabuniho dang jida. Jak burju hela minim dang jida. Siang kia mahami tu manggil tu Tuhan siang kia keluarga bahagia hau. Keluarga si tujuh orang non. Ijolo ni pada purba. Mejul lima pada anggira do tuan hara molonion uluson ulus itu di derang gira nah siang kia ma ulus itu dimon ulus di badanmu saya maju masuk nonok makira sana deau nonok ku masuk nyopama asa si kiring masih kosta hato mahwangki mangiring-iring do tuan ha maropapa asa pakka mahotang tu dia malak kamu dua tu si marapotan. Asa balik tempat gabe mah tu muda lus taduan. Arimu magabe asal ma Allah mas paluluan. Matutu. Jadi ini mah tata. Per musik nami. Gabe pung. Asa huliak kami jo ulusnya mang baru nonton nami odoh angkikon. Mai ma musik na opartusi.
hita, suntuk di pikirannya, adikon hita, suntuk di pikirannya. Eta bergoyang, rapat kopi bergoyang, mari bergoyang bersama musibah. Ea eo, ea eo, ea eo, ah ah ah. Ea eo, ea ea eo, ea eo, ah ah. Dikelilingi goyang-goyang ke kiri dan ke kanan, tangan di atas bergoyang sampai mati bumi. Tangan di atas bergoyang sampai mati bumi. Asik dong memang asik sambil bergoyang ini. Asik hati, goyang boy mari dikiti. Asik hati, goyang boy mari dikiti. Iya, tangan di atas ya. Ea eo, ea eo, ea eo, ah ah ah. Ea eo, ea ea eo, ea eo, ah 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 ah. Kopi sudah pergi bang. Ulang dongeng di tanah markusuk niurak mahita, mar happy happy hagadu pada ohita, suntuk di pikiran tak parikon hita. Horas horas Orang. Si buanon nami nakalani argana. Alea-alani lasni rohanami menyambut hamuna dua menjadi keluarga. Sidohonon nami jadi mahamu keluarga na bahagia. Jadi mahamu keluarga Sitiruon. Jadi mahamu keluarga na diberkati Tuhan. Sehat mahamu sadarion saat tuwari na nangro. Ima pangidiwan nami las rohanami ala jala rap dohitan non rapak sahuta di hutaon. Songon ima pangidiwan nami Tuhamuna dua. Sehat-sehat ma bagak-bagak ma baik kamu rumah tangga muna. Sadiramoti Tuhan ma ita saluhutna terlumo bihamuna dua. Songoni keluarga purba dan songoni keluarga besar na baban. Mulia tema ima johata sianau kita bayakan. Sihon aku padu pangdoto mapa malumuna matsi pinala akigana padupang satu masih holi jalapa satuku mohong diroti. Sihon aku padu pangdoto mapa malumuna hasib pinala akigana padupang satu
bunguha mi sude tulang mudo opung dolim marga siturus roh marga siat turi tulang narubut bere sotong ni bereko nila nyulus na binoan ni aka opungmu doa katulangmu siron nami tuho horo siak kangan anak ni lekon molo siak kangan berarti wakil iko burjuho marsimatua burjuho martinarohon olo tulanginmu burjuho ngareda burjuho te keluarga ni marga purba sude uloso dan nami martangyang do tutuhan asang giat disiko bisude pasu-pasu aha buat tau kami nong ditulupi Tuhan may hite ulos na binoni akatulang do akapungmu jadi las maro di badanmu las marang tortim jadi sikopak kume sohon hatan nama tua nama dokon asabi dua tinadakkani sitorop mangihuk dakkani haryara sitorop pinop pramatoko bre dala huhut malas niroha tu asa upa 2 hari mak asa buat tamu ma dakkani tarugi mangihuk ma bulung ni karame taru lipas pasu maha muat tongan uhut mardongat dame madudu upa 3 hari mak saha masolu saha tuwetean nunga saha bedi patu paho adakmu tu sinaban apalagi matu tutulang markasida sureman markol huda saha matu gotean buhut mahamu mardonga gabe matutu songone mak tulangna una tulangna jadi be tumpe ola nau nei son naing torso pige be hamin nang som maham sudah beri deh jadi son hatan dua-dua naman dokon biteng na sumiris obun na sumorop anak perigris boro pitung torop jadi songon tabana hatan dua man dokon becek how dakka bena baca kita ni sejak Yesus saya itu dia mau mengalahkan saya totong mau diramutkan Yesus matutu Gaberena dah kami mereka seturi rohami perperluasan mungkin anak-anak kita dahulu teh bolo hami sonari gulak tohonan nami son anlepe omak di mana tulang narotok kami dah lo tulang jangan belga-belga kamu jalang-jalang mutu hami anak-anak ngol si 2 tohonak kami tak kalau saya dapat beran nami teh langsung ani mah dia hamuna 2 teh cak kami yuk pemuna mereka seturi teh nak kaning hatani debata nung ngadibigi hamu dicoroni Tuhani bolo pesan nabi selu pemuna mereka seturi meneng tulang muna peopamu mai hatani debata nong di calon munai pausor sorahamu di bagas rohamu asa ke rumah tangga na berbahagia hamu tujulan narioda asa ronon nama songon matua tua lak menda tuba si korung di dolok di purbatua tuba anak mah motong do tuba bur dong amuna mai sor matua teh matutu mau songon ima hatas kami kamu nama lo nami baik kamu maso marolopolop todiki iya Anak di do, busa susi, kamu si be.
Tuhan Parbueni ngoluku nasotar dunia Sadi ama argana Tuhan Molo sadi raju masih dengan kepasang Jalma Tuhan selas maruhan Jalma Tuhan selas maruhan Tangan kuda betenda Tuhan Nasohe amasari apeo Tuhan Roha kuma pilehok Tuhan Kawe pelehonok kuda bila si roha Jalma Tuhan
Marakot Sigalingging, bona tulang, bajar nahor, bona niari na baban, do tulang, rodot nami siaturi, do hula-hula na marhamaranggi, do hula-hula anak majai. Alaya dong sonor raja nami, terluwima tuhamu, raja ni hula-hula nami si jalo titik marakut marga Sigalingging. Raja nami raja bolon, niam molo siapar pihak naikon hamudo di jolo. Alay mangido sangat mami tuhamu, Allah hamuron no, nalau papuhon, na pinupus mitod di munon, tubagas nami, idok rohon nami raja bolon, buha molo perpudi marajai, so ni ma pangidon nami, mangido sangat mami, molate. Buha ma. Di Jawa ma, tu bona tulang nami bajar nahor, bona nyari nami nababan, tulang rorowok nami syaturi, idok rohon nami molo tulang rorowok nami syaturi, rapat dok Sigalingging manong ya teh, agami majalah horas. Dok hula-hula nami namarhamaranggi, sihite, dok hula-hula nami lubis, dok hula-hula nami namarhamaranggi, sihite, hutagalung, manik, dot buang manalu, dok hula-hula anak majai nami, tabba, tapu bolon, dok roh nami raja ni hula-hula, mau lutuk sahili pajuwo pehami apa di tikyon. Lasman rohani rajai, soni ma pangidon nami. Partikian di pasar tami tuhamuna. Alay do katumuku. O nuaing siyam markeneban. Manang songon na habe rohani amu. Amang baru nami marga peruba. Aw niyan say mangisong na manginong indo rohak kunak kani. Alay ba mo leate ma sudi na ok kape mo lohobere ngon nyon helakon heran na ma dapoti na ma dopung na. Bona niari muna naman yak kami nebeben. Alay ope bona nariot tarida do sa butun naon yak kana songnod dope omma patikan na tarida. Jadi ope maulate madiha muna amang baru nami marga purba. Gabe maraja mulola. Hadir do kami di son. Ikut ko jojo muna. Terlumui mato manisiendi. Rodo ko manisiendi makukunaw ami putongan di bagas nami. Jadi ope maulate mato songod dia penuaing si dua nami naboy takpasahat kami nonaing songon ulos si kacang rabu tuha muna aka lain nami dohot iboto nami las maroha muna ay morohami nakkaling takkas doy berek kamu tong do omar kana bebeni napuna borui alay nung ngamula bedeba ulut tukulak kami penuang nateding son naboy la mga peon ulos maras marohani badamu las rohani todimu jadi songoni marorok ko to andi do toboru au ngalam solotia pertuturat tei dia kapakatayoni jadi do nai matok songoni do tua titik men nasi gopa golang-golang pangarahukna tung songoni penon paponya kau pung mu ulos di kajang rabu ba tuhatta mana manggohi dia mu akka pasu-pasu Matutu raja nami cuma monang mamang baru mola tema raja ni hula idok roha molo tu hula-hula nami hula-hula na marhamaranggi yal pami sangat sihite hutagalung manit do buang manalew nang soni di hula-hula nami anak majai nami tabba tapu bolon ina marate raja nami alay sono didok roha nami raja nami adorok so dipitamu musik muna didok roha nami anong ma diha mulai tiok kami haroro muna jala bangido hami tuhamu manusi puluhan nong hamu pasaton perhitian di pasu-pasu tuha hami akka pinok permunon unang termulak kamu raja nami soni ma pangidon nami raja di hula-hula jalo hamu apitamu magutak muna mulate jadi amang nama lo nami Arang-arang deri bay utabu arang-arang dairi na raja ni hula-hula nami
raja ni ulula ngabuira di hamula tiok kami ate. Kiara di yon ni rohamuna. Ima di namar hiti di nama jalo pasu-pasu perbugason yang akon nami do paruman nami apa ditikon iman na pinupus kita di mana. Raja nami raja bulun di pasat tamudo marhiti akahata nauli hata naringgat tuhami sa luhuna ang iya matutu majakob badan ng pertodian nami. Laos di pasa raja ido marhiti pasu-pasu muna tu amat tanamar tua di bata marhiti ulus si torok rabu soalnya dok ni raja itu tu si torok pinopar habis salukna do ulus na gajang ma berita gabi gajang berita horas di habis salukna raja nabi raja bulun ng buhay terbalasam yak kanauli naringgan na pinamuna tu hami amat tari bata amat tong nama palosoni tu kamu salukna di liaw mariamu gajang niumur hai pason do las niroha molo tuk songon ipiak ka raja nabi raja bulun nalaw makamula ti salukna di gabasam na amat tari batama namang guki pasupusuna sialan ima raja bulun neng roma hami marsoba tuhamuna hata ni nama tuan nama dok dang sudah purun nang sosakko palia dang sudah ada do menami nang so papenan nami nang sosadia sialan ni raja bulun udur rumahmu asa roma hami marsoba tuhamu so ni mapangidon nami raja nami ada mang baru jadi so ni mana malon nami nang roma hami marsoba tu raja ni ulah nami saluhuna hula-hula nami bona nyari bona tulang robot nami nasoni hula-hula na marhamaranggi do hula-hula anak majai baik kamu mah musik na partusi Pasu-pasu hami yo Tuhan, sayu seho damebi. Saya peho tangapi Tuhan, leho tua gogobi. Di Portivion, banma Tuhan, haboran di lasti Roma. Tuna marsati, tuna dangoli, gabre banga pulili. Pasu-pasu hami yo Tuhan, sayu seho damebi. Saya peho tangapi Tuhan, leho tua gogobi. Di Portivion, banma Tuhan, orang maraloho dosa. Di baik gogobi, kalu musuli, simbolis kamagoi. Pasu-pasu hami yo Tuhan, sayu seho damebi. Saya peho tangapi Tuhan, leho tua gogobi. Di Portivion, banma Tuhan, sipatu bahadameo. Pamahami, sabtu rohani, namar si holomani. Pasu-pasu hami yo Tuhan, sayu seho damebi. Saya peho tangapi Tuhan, leho tua gogobi. Di Portivion, banma Tuhan, sinado di haholongo. Togu-togu ma hami yo Tuhan, marparange nadenggan. jadi soni ma raja ni ulula molotuk so amang boru kana boru mau lihatin mah di pasat rohanami tuhamu di bagasa tikyon tung masailas itu tu rohanami di pabainamuna tuhami terlumuy ma akka
hula-hula ponani arimuna. Jala dak tarapalos samion, molo secara papenan nami tuhamuna. Alai tuhat tama nama parosot yak kanadengkan tuhamu tu akarena nangro. Jala tohoma hamu anak ni raja, dohor ni raja. Jala pangula, jala napadut namalo masari akka amang boru. Idok na tua-tua do. Ni udur dakka-dakka akadebu ebeng-ebeng. Rodo hamu marsoba pasang apok kami akkara jani hula-hula munatong. Dibek kamu do marhiti oke. Jadi alanyon nang tarabalos sami akkamang boru di papena muna di bawah ratik kemaradopok kami akkara jani hula-hula muna. Tuhat tama nama pen mamaros toni tuhamuna di paso-paso tuhan ma nani hula-muna. Gabe nang jakka hatol maun sinur na pinahan tuakka arena nang may masidoon nami tuhamura dan emang boru nami. Doon nami matok songon dok ini tutua. Bakot na marhal to main natong niaga tadi robean. Oras mahamura dan emang boru nami namang lean. Songoni mahami akka hula-hula muna nama jao. Di ma amang boru. Di monang-monang ma raja emang boru. Tersuduti ma raja. Jadi para musik nami dok na tutua tinaho main na ay tio pinatu pato panuhatan. Bae masih tio-tio kas padamu matu asatan. Kita mengalu salisahaka Tubar horasaka Horasma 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 tutu Horas jadi sonima molo tungadong dope horong ni hula-hula nami selain si jalo titik marakuk marga siap. Molo hami siat tulangmu dang pala gajang madokok kata nung agudang naking hata di pasahat mulai sian gereja satu sian hula-hula. Adong demi tikina muse hami madokon hata tuho andi doho tuho boru. Molohoy nang pangitubu do marga nawaban marga sigaliging ma anggo painudun. Songon hatan yang ikon naking tung so jadi jawam hami among nang jadi homo hami jawamu bapa udah manang bapa tua. Na jelas na buru nami kadung doho. Mulai sian saderion saat tu rodi di ujung ningalutta. Jadi roh hami di son. Bere. Songon mabuan ulos si torok rabu ulos na gajang. Ang giya matutu gajang umurmu na jala torok pinoparmuna tu pudian nyari ihuti tonon nami. Molo tung pesongono nanon. Natar patu-patulangmu, las roh dagingmu, las nirani todimda. Gabe raja nami. Tema di Tuhan, senak kening memang selalu doho tolak makatai, alai satu kinon. Izinkanlah saya memberikan satu patah dua patah kata buat memberangkatkan Andi ke jenjang rumah tangga. Andi, kita telah begitu lama bersama, sering berkomunikasi. Kau sampaikan niatmu, tulang, aku mau kayak gini. Sebenarnya, tulang ternanti-nanti, kapan bereku ini meminta sesuatu sama aku? Ternyata sampai sekarang tidak meminta. Terima kasih sama Tuhan, berarti dia kuat. Dan si pengidoi-idoi mana? Walaupun itu tulang, berarti pendirian yang kuat. Paling yang kau bilang, tulang aku minjemlah. Itu yang kau bilang. Yang kutunggu, tulang jasku nggak ada. Tapi itu tak ada sampai sekarang. Tulang sepatuku nggak ada. Berarti kau belum merasakan ikatan batin antara bere dengan tulang. Saya memancing emosimu supaya lebih terbuka. Tapi mungkin sudah terlampau lama di perantauan. Akhirnya sama tulangnya takut. Ya? Enggak perlu yang takut. Kalau gagal sekali, kalau ditolak sekali, ya kapan-kapan lagi. Padahal adik-adikmu berani-berani kali, apalagi si perempuan itu. Ya? Artinya di situ, untuk kedepannya harus lebih bijak, lebih berani.
kau telah mengambil kesimpulan sekarang, tulang, saya mau berumah tangga. Itu pun tak pernah kau kasih tahu sama saya. Mama yang ngasih tahu. Ya, kami. Walaupun tak berugalingging, seperti katanya tadi, itu menjadi berugalingging di kami. Soni doto itu, nunga di dapat toko bere namion. Di hami, berugalingging doho. Ya, berugalingging doho. Aha na perlu tu hami, hobesi. Bolosoroho dalam waktu dekat tujuh nami, lului memenangi dia. Di peta pasti ada rumah kami. Bolosoroho berarti bukan merasa berugalingging. Bos marwa muraja nami turtiubi amiro. Maka harus datang ya, harus cari rumah bapaknya. Saya dengan ini adik saya, dan adik saya. Jadi saya pemimpin mereka. Alai tujabunia sida pihamuro, naung idoi, alai lasiar rohaku, bolo tujabunami. Begitu kira-kira. Tuhan memberkati, semoga menjadi keluarga yang, maaf cakap menginjam istilah orang lain, keluarga yang sakinah. Ya, mudah-mudahan mengerti karena sudah lama merantau. Mudah-mudahan menjadi yang keluarga yang terberkati oleh Tuhan. Maulah hati madihita ditoruson aka anggikuma. Perpu di piraburuan non. Ada anggu halakon asing dono cerita anak, adik namar landek dolo kodong tusan. Tong sono raja nami, adorak sori kita rajai. Dok rohan ami raja bulon. Anong pe dia mulut yok kami. Alai mulut siko raja yan nong mga peon. Mari te pasu-pasu muna ulus torok rabu. Unang itoro mulak kamuna. Arong dopen nong nanang silon nami, soni mapagidon nami. Gabi ang buru. Amang namalo nami. Dinang ko ramahami pasaton ulus ni daging. Tu bere nang buru nami. Ala si Raja Parna naron. Dini si Raja Parna ya benda amang. Mulai ade.
Topi. Aku jalan kebenaran dan jalan kehidupan, itulah Yesus katakan. Aku percaya Di dalam namanya ada keselamatan kekal. Aku jalan kebenaran. Aku jalan kebenaran dan jalan kehidupan, itulah Yesus katakan. Aku percaya Di dalam namanya ada keselamatan kekal. Glory, haleluya. Glory, haleluya. Glory, haleluya. Glory, haleluya. Glory, haleluya. Di dalam namanya ada keselamatan kekal. sehari-hari. Glory, haleluya. Glory, haleluya. Glory, haleluya. Glory, haleluya. Di dalam namanya ada keselamatan kekal. Semula hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apapun yang Tuhan mau lakukan, apapun yang Tuhan mau inginkan, asalkan Tuhan ku senang, semua ku relakan, namanya dimuliakan. Suka-sukamu Tuhan, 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 suka-sukamu Tuhan. Tuhan memanggil namamu, oh Sitokan. Tuhan memanggil namamu, oh Sitokan. Oh Sitokan, apa jawabmu? Tuhan memanggil namamu, alusi. Jawab ya, ya, ya. Ku jawab ya, ya, ya. Ku jawab ya Tuhan, ku jawab ya Tuhan, ku jawab ya, ya, ya. Tuhan memanggil namamu, oh Partibo. Tuhan memanggil namamu, oh Partibo. Oh Partibo, apa jawabmu? Tuhan memanggil namamu. Ya. Ku jawab ya Tuhan, ku jawab ya Tuhan, ku jawab ya, ya, ya. Horas, horas. Soras. Di Hasuhuton, sian hami haha agim. Peparani Raja Stepak, peparani si Raja Parna. Betul lebih hami ulah tahun, walau hu haroh kami di udang muna. Repak madoko kita hata pasu-pasu tu beretau. Di bere nami, di baru nami. Sian hami sudah tulangmu, opungmu, peparani si Raja Parna. Dohono nami perjolo selama berbahagia menempuh hidup keluarga baru. Alani dohono kumatuho bere dohoto boru. Ania mabagabe na tina botabuan
arenu magabe asal ma marsepa lolo Oleh kamu madudu. sian arion marsogot sampai tu unahaduan asa tu lala tu sikoru di atas ni berbuat tua tu anak tu boru mamu dong amoy me sarum matua sa solo sa tu borten di garas masa be magararadak kamu tu hula-hula muna nababan do sudi tulangmu ngadison namamu beso sa masubang gabian liling mamangulu jala sa ma tunah horas pada nami Gabi tulang. mga sahaton ulos sami pasahat bama nao parhusi Tuhan memanggil namamu, oh Parkibon. Tuhan memanggil namamu, oh Parkibon. Oh Parkibon, apa jawabmu? Tuhan memanggil namamu. Ku jawab ya Tuhan, ku jawab ya Tuhan, ku jawab ya, ya. Tuhan memanggil namamu, Asuhudon. Tuhan memanggil namamu, Asuhudon, Asuhudon. Apa jawabmu? Tuhan memanggil namamu, ya jawab. Ku jawab ya Tuhan, ku jawab ya Tuhan, ku jawab ya, Tuhan memanggil namamu, Pansek Sopan. Tuhan memanggil namamu, Pansek Sopan. Pansek Sopan, apa jawabmu? Tuhan memanggil namamu. Ku jawabnya, iya, ya. Ku jawabnya, iya, ya. Ku jawab ya Tuhan, ku jawab ya Tuhan, ku jawab ya, ya. Tuhan memanggil namamu, Partanari. Tuhan memanggil namamu, Partanari. Partanari, apa jawabmu? Tuhan memanggil namamu. Ku jawab ya Tuhan, ku jawab ya Tuhan, ku jawab ya, ya. Tuhan memanggil namamu, Parsinabu. Tuhan memanggil namamu, Parsinabu. Parsinabu, apa jawabmu? Tuhan memanggil namamu. Masuk. Ku jawab ya. Ku jawab ya. Ku jawab ya Tuhan, ku jawab ya Tuhan, ku jawab ya, ya. Dengar ya panggil nama saya, dengar ya panggil namamu. Dengar ya panggil nama saya, juga ya panggil namamu. Dengar ya panggil nama saya, dengar ya panggil namamu. Dengar ya panggil nama saya, juga ya panggil namamu. Oh giranglah, wah giranglah, Tuhan Yesus amat cinta saya. Oh giranglah, wah giranglah, Tuhan Yesus amat cinta saya. Oh giranglah. Ku jawab ya, ya. Ku jawab ya, ya. Ku jawab ya Tuhan, ku jawab ya Tuhan, ku jawab ya, ya. Ku jawab ya, ya. Ku jawab ya, ya. Ku jawab ya Tuhan, ku jawab ya Tuhan, ku jawab ya, ya.
songonima tarlumobi akang bawa teiti jo. Tuson orang jo tu sa teiti tuson teiti. Paron. Dia kang bawa do ya kang boru. Rodo hamidison akka paribamu. Ima akang ta abang sianti akang ta asibuan. Jadi di sok kami rapak dotong. Do peparan ni do pungta opung japan. Ditutur ni boru nang bere. Tanggoin na bibir ni hirang ni nyaitan ni tangan. Tanggoro tu hita marpariban. Ala takas do sa lilingok kita marsilena tangan. Matutu. Akang bawa akang boru. Taringo di jojuom. Ima sinabudari. Ina marades noroha hita. Paroni anak tanang permeta. Puasa dan di pasat tame di si. Bolo di pasat tame di bagas marga purba. Ini dia do boruna na patoropor raja ni ula-ulata. Iban na dison ipasat tame. Alaibe akang bawa akang boru. Otik nang godang. Idung du kami do si zaman di tangan nami. Asa mabe pudul jala mok. Ala tungsongon idobe. Namasa nabuy terpungu hami. Idonowi nabuy di ulo tangan nami na mangului tano ulo nami. Dia kang bawa do akang boru. Marlas ni roha do hita. Idetikion ina majako kamu bilang-bilang naik baru hitung-hitungan ni keluarga. Ima natapa bilang-bilang permeta. Akang bawa akang boru. Opung magira nama dipakilan nami. Sude akaparibamu. Magira maho manugu paup. Asa dongon nami tangyang niya kaparibamuna. Ador hatiti di main na patugu-tugu talini lobu. Ador haduka patugu-tugu talini orbo. Asini rohani tuan amat tadibatan namar sangat namar tuan atau supai. Nang maho sa rumah tua akang doli akang boru uhud patugu-tugu pahopu. Matutu. Jadi bolo diho anakku dok permain. Dan pala gudang sidokon nami akabapam daw. Jadilah rumah tangga yang berdasarkan Kristenan. Udut ni penon nami doha tanami tung namar pungu hami peparan ni upujapan otangan nami dohamu. Jadi oti susadiau daku wenangkan naison akang doli akang bawa akang buru. Asa markira doho asa jaho isi na mga lenon. Dan ngasubo bilang-bilang ni napi napung di tangan namin. Asa rimangi di si. Otik dan gabi siya taon, godang dan gabi si Pujio. Alay, acim mau siraon, tonggi magula. Naing pasaton namin, jalangon namin, pariban namin. Tek-tek nero na mula di godang, sester mula di tortor. Amang namalo namin. Udah diamak. Mi, tek-tek mula di godang, sester mula di tortor. Naing mamangido habi, di godang muna. Asa sesteron namin, pariban namin. Bain na hamalomi. Dapat ton nama kami. Ido ulo semua periman sebelum aku tahu apa artinya cinta. Selain aku dibawanya ke sana. Setelah dia pergi baru aku
gendang, mari bergoyang bersama musik gendang. Ulang dongeng di tanah markusik diurang malika, mari hati hangat pada ohita, sudut di pikiran tak, mari kau hita, sudut di pikiran tak, kita bergoyang bersama kopi bermendang, mari bergoyang bersama musik gendang. Pikul goyang-goyang ke kiri dan ke kanan, ya ke depan ke tempat horas. Jadi Raja Sigalingging terlumuwi di hami bona suhut. Hami perkeleng muna lumuwi na binusitor di muna. Tugsot dia hami perkeleng muna mereka purba di partikianon. Mga tusido hamu raja nami. Siaran ni daktar balos sami akan nauli. Akan naringgan na pinasaha muna tu hami. Di pasat tamudo marhite ulus si torok rabu. Torok matutu si torok pinopar hami salubna. Lumuwi man na pinupus sitor di muna. Nang soni ulus na hafal matong berita gabi, hafal berita horas di hami pergeleng muna saluna. Raja nami dang tarbal sami akan nauli akan nadinggan amat taribata amat tong nama pala soni tuhamu saluna di leo madiamu gajang niur nang hai pasot nang las nirowa lumowi dang lubar bihay mangidon di hami saluna na marhamaranggi bonasut lumowi na pinus kita do buak kami wami ak raja nami ito nga di bagas muna marite diak katami yang muna ala takas mamoto do hamu raja nami tugsongon dia hami salu na pinubus ito do munon pos roha nami di tami yang muna asa dabot nauli dabot na dinggak kami di salu na hami akka perkele muna do tawang perjola iya kasoba mga raja di ulang
ringgan na mahita sa luhod na. Malihat eh. Amang permusit nami. Naik mabuan bere nami on nama kami tutongan di bagas. Baik kamu ma musik na bartusi. Malihat eh. Grabe tulang. Tiro. Kalian betul hal kalian tuh. Setia-setialah, setialah sampai mati. Seperti Tuhan Yesus, setialah sampai mati. Apakah jawabanmu untuk kasih setia? Setia-setialah, setialah sampai mati. Hojo. Berdoa-berdoalah, berdoa sampai mati. Seperti Tuhan Yesus, berdoa sampai mati. Apakah jawabanku untuk doa setia? Berdoa-berdoalah, berdoa sampai mati. Ku menang bersama Yesus Tuhan. Ku menang di dalam peperangan. Ku menang atas segala setan. Haleluya, haleluya, ku menang. Ku menang bersama Yesus Tuhan. Ku menang di dalam peperangan. Ku menang atas segala setan. Haleluya, haleluya, ku menang. Haleluya ya bagi, haleluya ya hidup, haleluya ya bagi Roh Kudus turun. Haleluya ya bagi, haleluya ya hidup, haleluya ya bagi Roh Kudus turun. Ku menang bersama Yesus Tuhan. Ku menang di dalam peperangan. Ku menang atas segala setan. Haleluya, haleluya, ku menang. Ku menang bersama Yesus Tuhan. Ku menang di dalam peperangan. Ku menang atas segala setan. Haleluya, haleluya, ku menang. Haleluya ya baik, haleluya ya hidup, haleluya ya baik Roh Kudus turun. Sahat di solu, sari sahama, nabi wateata, lele kita mangolu, sari sahama, tumaro rasa dah horas ma tuju, amelom masih hasian am. Jadi sonima ala nong sikot do sierra jani hula-hula nami do tulang nami saluhna. Naik guru tatama ulau ton. Diamu raja ni hula-hula nami nababan. Romamu abang raja asabu na ini nak kaningan. Corok tas. Jadi tersonima raja ni hula-hula raja nababan. Do semaruh hate. Molutuk sonepe perpiak tenuang la semaruh hata. Makala sunna uli maro na denggan ate. Jadi soni ma amang udah siapa maita? Aromaita. Siapa maita saluna. Boru bere. Dohot amang boru nami roa budu alat usor raja yang boru. Minang na dua na ubak kami jak petanani. Siapa kamu? Siapa kita? Kita Arong dapat cerita.